Johar ge juri ko, chilike mena peya? Uri teni bari ge torong mena peya, iño ekdom mast bindas re menañe. Ando tising nipa reya mahol jagar lagi ni rasa tana, china menche nipa re tising election hoban tana. Ando election hoban tana to abu pe re chilike election reya prochar prosar ando khobor chilike jika comment section re bu kaji ke. China menche nipa re esu jor sor te, esu jor sor ringa te nipa re election chalu kine. Ando sabi vote ko ko em sika ked geya. To ale College Gate japa re mena le, lel ko tana, okoy hopon pa ko seno tana, okoy china ko eme tana, ranniti china ba tana, somikoron china ko bai tene, supure ho ko nirbiren tana ko, nen re eme pe vote, nen re eme pe vote mente ko kaji to ko tana. Mendo aña hisab te vote do okoya kaji te ka eme kaji, nijera ichha te eme kaji, candidate lelki te, abu lagid chimin upojukto menaiye. Bhobishyot re jodi aye MLA chi MP baiwa, to abu lagid china paiti diye. Aya dokhota chimin mena, ando loko seba proti akinye chimin bholo paiba mena. Ena lelki te bariyan candidate salaki te emai kaji vote do, aña chinta dhara hisab te. Mendo ape man ko chinta dhara china mena, ena do kain kaji diye. Endo nipa sabin kuli ko tana. Sabi ko mene tana Shankho bohut kichi korichi, BJD bohut kichi korichi. Tara ko mene tana nai ete borsho rajuti kolani BJD sorkar, to ame ebe BJP ku deba pai chahuchu. To esu pure ho kowa janagar ko ayum keda, ayum ked chana bin udu keda je mido video bai dorkar. China menche nipa reya Berhampur reya rajniti reya mahol chilike mena, ando abu pe reya mahol china mena. Ando Jharkhand re tising vote chalu kine, endo Jharkhand ren juriyan ko phone lete kina ko meneya je Jharkhand re JMM ando BJP bhitar re ladai chalu kine. Ando pakhapakhi soman vote seno tana mente ko kaji tene, endo okon booth re chilike ba, ena do kabu kaji diye, jana to kaji diye mente ko akowa information ko ja ko kaji lete kina. Endo neleka do vote jehetu uju kine 25 sorkar bhitar BJD sorkar chimine paiti kina, china ka paiti kina, ena do abu ge bu adana. To abu ge bu adan hisab te okoy bu maiye, okoy kabu maiye, nispoti do abuye. Je okoya kaji te uju yente abu nei bu maiye, eni bu maiye, chi poisa te vote akring kete Vote do kabu akiringe dorkar. China menche abu uchit ho name dorkar, ukuni abu lagid sabin somoy re tingune, abu man ko suku duku re lelbue, enkan ho ko vote ema ko teya mena. To nina ge mar ardas tain tene je abu chinta dhara bodol kete abu man ko okoy vote bu maiye, nispoti abu chitan re. Jodi abu bu bodolena, to abu sason niti bodolo lekain chirgele tena. Endo nipare baute ho lekane mido tai minaiye. Ini kuli no ite baba. ଭାଇନା, ଆପଣଙ୍କର ଭୋଟ କୁଆଡ଼େ ଯାଉଛି? ଆପଣଙ୍କର ଭୋଟ କୁଆଡ଼େ ଯାଉଛି ଏପଟେ ଲାଇନରେ, ଆପଣଙ୍କ ଅଞ୍ଚଳରେ? କିଏ କହିପାରିବା କହୁନ? ତଥାପି? ତଥାପି ବିଜେଡିର ତ ହାୱା ଅଛି ଆଜ୍ଞା। ବିଜେଡିର ହାୱା ଅଛି? କିଏ କେମିତି ଲୋକ ତ ଚେଞ୍ଜ କଣ କରିବେ ବୋଲି କରିବେ ଆଉ। ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ, ᱴᱷᱤᱠ, ᱴᱷᱤᱠ᱾ Ene lekan kaji nipare do ne kaji tene BJD ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱟᱣᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱫᱚ ᱟᱵᱩ ᱯᱮ ᱪᱤᱱᱟ ᱵᱩ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭ ᱛᱟᱱᱟ ᱛᱚᱨᱟᱝ, ᱟᱵᱩ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱠᱟᱱᱮ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱚᱸᱞᱤᱧ ᱵᱮᱴᱟᱱᱟ election ᱨᱮᱫᱚ ᱛᱚᱨᱟᱝ June last ᱯᱟᱨᱮ᱾ ᱫᱚ ᱱᱤᱢᱛᱮᱝ hostel ᱛᱟᱨ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮ, gate ᱛᱟᱞᱮ ᱴᱟᱭᱠᱤᱱᱟ ᱦᱚᱠᱚᱞᱚ ᱱᱟᱯᱟᱢ ᱵᱟᱱᱮᱱ ᱛᱮᱠᱤᱱᱟ ᱡᱟᱜᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱦᱚᱵᱟᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱢᱛᱮᱝ ᱥᱮᱱᱟᱭᱛᱮ breakfast ᱠᱚ ᱦᱚᱵᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱤᱱᱟ ᱢᱮᱱᱪᱤ ᱛᱚᱨᱟᱝ ᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱚᱠᱲᱤ ᱯᱤᱴᱷᱟ ᱱᱮᱛᱮ ᱥᱟᱢᱵᱚᱨ ᱯᱟᱢᱵᱚᱨ ᱩᱡᱩ ᱠᱮᱱᱚ᱾ ᱠᱟᱞᱮ ᱡᱚᱢᱟ ᱠᱟᱰᱟ ᱟᱨ ᱜᱮ ᱛᱟᱨᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱯᱲᱤ ᱠᱤᱱᱮ ᱠᱚ ᱱᱤᱯᱟ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱢᱟᱛᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱤᱱᱟ ᱢᱮᱱᱪᱤ ᱱᱤᱫᱮ ᱠᱚ ᱜᱤᱛᱤᱭᱮ 12 ᱵᱟᱡᱮ, ᱱᱤᱫᱮ ᱠᱚ ᱜᱤᱛᱤᱭᱮ 12 ᱵᱟᱡᱮ, ᱩᱴᱮᱱᱮ ᱠᱚ 10 ᱵᱟᱡᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱟᱠᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱜᱤᱛᱤ ᱨᱮ ᱱᱮᱱ ᱠᱚ ᱠᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱫᱚ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱩᱴᱷᱮ ᱥᱮᱵᱮᱭᱟ ᱠᱟᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱨᱮᱠᱚ ᱩᱴᱷᱮ ᱮᱱᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮᱠᱚ ᱯᱟᱭᱴᱤᱭᱮ, ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱱᱤᱯᱟ ᱫᱚ ᱥᱚᱢᱤᱠᱚᱨᱚᱱ ᱵᱚᱫᱚᱞᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱯᱟ ᱨᱮ ᱩᱴᱮᱱ ᱛᱮ chance ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱢᱤᱱᱟ ᱡᱟ ᱩᱴᱮᱱ ᱛᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱳᱱᱳ ᱥᱤᱱ ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱢᱟᱱᱮ full᱾ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱛᱮ ᱱᱤᱫᱮ, ᱱᱤᱫᱮ ᱛᱮ ᱥᱮᱛᱟᱜ᱾ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱜᱮ, ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱜᱮ, ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱜᱮ᱾ ᱮᱱᱮ ᱱᱮᱠᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱢᱮᱱ ᱩᱫᱽᱫᱮᱥᱥᱚ ᱵᱟᱭᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱯᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱟᱬᱤ ᱯᱟᱜᱚ, ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱯᱟᱬᱤ ᱯᱟᱜᱚ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱩ ᱯᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱟᱬᱤ ᱯᱟᱜᱚ ᱪᱤᱱᱟ ᱦᱚᱵᱟᱱ ᱛᱟᱱᱟ, ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱟᱵᱩ ᱢᱚᱭᱩᱨᱵᱷᱚᱸᱡᱽ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱯᱮ ᱨᱮᱫᱚ June 1 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱨᱮ ᱛᱚᱨᱟᱝ election ᱦᱚᱵᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱤᱢᱯᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱠᱟᱱᱮ, ᱡᱩᱠᱤ comment section ᱨᱮ ᱵᱩ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱥᱟᱵᱤᱭᱚ ᱠᱚ ᱩᱲᱩ ᱪᱤᱱᱟ, ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱵᱚᱫᱚᱞᱚᱜᱼᱟ ᱪᱤ ᱠᱟᱭ ᱵᱚᱫᱚᱞᱚᱜᱼᱟ? ᱟᱫᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱦᱚᱵᱟᱱ ᱛᱟᱱᱟ, Men kachi nina hoban tana chi abu man ko nijera vote kabu akhring aka, nijera vote abu mindo banian candidate bu maike, endo torang abu sason poddhoti bani chalu lekañ chirgele tana. Endo ape man ko motamot china, juki comment section re bu oleka, kabu ringe cha. Ado na lagid mate pure jiling video ka hobana, huring lekan video hobana. Mendo sabiyo ko motamot añ dorkar tana. Abu bu eme kecha, añi adai kachi rajniti china chalu kina abu onchol riya. Endo mar nitar ge video duñ muchade tana, johar ge.